Khe norok bo mo hai nangwi tongkha hwnkhe order riwi mano. Eko mo hwnkhe short kurti hinjago ta. Tabuk hwnkhe mokol bai sijakna haijak. Eko yango khai moi. Tabuk hwnkhe ang ready wngwi paijak, bazar khainani thanani hinwi nai. Hwnkhe tak sarikni, tak horo mamui chanani bagwi ta, tak horni bazar khaijakya ko, chwng khai jedini je bazar khai chao ta. Hwnkhe am bagwi tak horo bazar khainai. Hwnkhe tamo paijak saimanya kho, mikhutung bo, mikhutung, mikhutung tai tamo to bazar thangwi naigena. Hwnkhe o mami ni mogodam kosom kosom kwrwi da. Amo chana muchungmani do. Hwnkhe bazar thai baloka ang hati khainani thangya ta. Hwnkhe amo tini twra nokho nainai, hwnkhe mami, mane o mami mogodam hwnmani abo. Amo thokjago, hwnkhe no nokho nainai amorok painani tong kisa mankha khe ta. Hwnkhe mokol bwrwi bo achai tongbaikha, 2 weeks rok wngkhana ang swijakmani balogwi tongkha kisa. Hwnkhe achai tongbaikha, hwnkhe threading bo khaijak khaijaknai kisa parlour o habwi. Hwnkhe norok naitongdi ani vlog no paisa jora. Hwnkhe ang norokno ani outfit bo kisa phunugwi risiwano. Eko norok ano chumjak nukkhana. Obo chumjak nugwi nai norok uansuk tongkhana ang paimani hinwi nai, but obo paimani ya, obo sukmani se. Hwnkhe norok bo mo hai, mo to tabuk kisa trend, tamo sanai, trending choli tongya de bai eko. Mo hai khe kurti yaktwk kotor khai nai, mo hai khe eko. Ukulok o hai back side o bai mo hai. Hwnkhe bwskangni gola hwnkhe eko, mo hai khe char gola bo ba nokni je, nokni wish ta mane je nokni ichha khai nai subui mano gola rok hwnkhe, hwnkhe norok bo mo hai nangwi tongkha hwnkhe order riwi mano. Eko mo hwnkhe short kurti hinjago ta, eko jeans bai mo hai khe kankhai mwchangwi tongo ta. Eko hwnkhe norok bo omo hai khe subrwna rok muchungwi tongkha hwnkhe comment khai mano. Eko ang khe abo nijeno repiece painai, nijeno nogo subui kano. Hwnkhe norok bo nangwi tongkha order khai mano, tei khe naithokjak hwnkhe comment khai sadi. Eko pura chumthogwi tongo, comfortable wngwi tongo ta. Kunu kobo kolomya, kunu yaktwk bo kotor khai rijak hwnkhe ba pura comfortable. Eko gola hwnkhe mo hai khe. Hwnkhe norok bo nangwi tongkha comment khai mano. Tabuk hwnkhe eko chwng bazar khaina nongkhorlaikha, hwnkhe dogano o jaga ma bai malai thana hinwi nai phaimani bazar khainani bagwi, hwnkhe norok naitongdi ani vlog no paisa jora tabuk chwng bazar Tabuk hwnkhe eko bazar khaina nongkhorlaikha, hwnkhe yango tamo sanai o mart o kisa o tamo sanai thok rok painani bagwi thana naitongo ta dogano, swkang thok rok paiwi om pore bazar khainai bridge phai. Tamo swkang bo dogan ni mung? Oporupa, Oporupa o hai lai tabuk. O Blood Sun Club hai se bo sokpailaikha. Yang Blood Sun Club ni opposite o jaga mamang nokni manwi rok paita chajaknai rok ta hablaigrana. Tabuk hwnkhe eko o jaga o thok rok nalai tonglaio chwng. Mui chajaknai thok, chwng khai to Saffola Gold thok chao. Hwnkhe a thok rok nalaikha, hwnkhe kisa koi ekta haino eko chajaknai manwi rok nai tongmani. Hwnkhe omo khai eko ready made mogodam. Omo rok haino nai tonglaikha, koi ekta manwi nakha. Aro manwi nabaikha. Tabuk bazar khaina thalaisinai bridge o. Oro thok rok nama ta. Tak thalaisinai. Tabuk khai eko bazar o sokpainai bazar khai tonglaimani piyaj risum rok kisa nalaikha. Hwnkhe eko tini hwnkhe piyaj kg o 35 taka phu, hwnkhe 30 taka ni mil khai nakha. Hwnkhe eko ang mogodam nukya wngwi tongo do, mogodam kwrwi hinwi tongo ta. Hwnkhe khukjak ba mokol kwlaiya ta, hwnkhe at kaisa nugwi rwkha, hwnkhe bai kwla hinwi paina naikha. Omo se kwcham se pura bokong rok se somsai tongbaikha, haiphano chana muchungma bagwi thora thokno hinwi twi haikha. Khe omoni pore hwnkhe chwng o bazar bwskango no hati rok khaibai nai, o jaga kisa pokra rok chana hinwi pai tongmani. Tabuk hwnkhe bazar khainai, oro chajaknai kisa pai tongmani lamo. Hwnkhe threading khaijagwi abo tak pai thangkai khaijagwi nai. Tabuk hwnkhe eko parlour o sokpaikha threading khaijakna hinwi, omo chini dogan gana o no parlour Elegance hinwi tongo parlour ni mung, oro mangno ang mane threading rok khaijago ta. Aswk se hai bai ka. Tabuk hwnkha mokol bai sijakna haijak. Iko yango khai moi. Norok ano swngmani comment khainai, koyekjon swngkha bwkhanai straight rok borok khaijak hinwi nai. O jaga o no khaijago, norok bo visit khaipai mano. Abhoynagar post office gori ni opposite side o. Tamo se moi wngkha Elegance na hwnwi. Elegance Parlour ni mung, norok o jaga hainai. Jotono available tongo oro. Ang kha o jaga mang threading hoite, hair spa hoite, facial hoite jotono oro mang khaijago. Moi bai hinkhe. Norok bo khaijakna muchung tongkha, oro phai khai phaijak manbaio. Ang kha oro chajago ta, hinkhe oino parlour rogo hinkhe ang chajakya aswk, mane, amto jan jan chajakmani haiphano ang kha oro bisi chajago ta. Hinkhe nijini borok bo tei nijini icha khe satogo jotono. Horkas rogo bong borok ni aro rogo ang khaijaknani tam haijago haino bwkhanai rok choprop rogo se thangbai bo ani dol rok khaijakmani amtwi hinwi sabaio ano. Haino tamjani rilaio kutung kutung tamjani satlaio ang kha ah jaga aswk bisas kwrwi am bagwi. Oro mamang khaijago hwnkhe norok bo phai manbai o jaga o. Tabuk threading khaijagwna. Hinkhe tabuk hwnkhe iko threading khaijagwi paikha. Hinkhe khaijakmani loge loge bo kwchak kwchak wng tongmaikha. Hinkhe norok bo parlour rogo phaina muchungwi tongkha, oro visit khai naiphai mano. Bazar ni hainai iko chicken songwi tongo, chicken kisa tubkha. Khe yango khai mui wngkha hinwi alu ri rwgrakha swkang, alu bai sobai bwtwi chana hinwi nai. Wngkha bwtwi ri tongo. Yang sobai khe rai tonjak. Alu kisa munkhai sobai khichonai ta, alu le dati munya bwla. Sobai le dati munthong. Ikai to, tubaikha moso berma tei tamsa. Hingke mo biscuit agi hostel tongphuru chamani tini nugui nai muitu mani rwkha. Hingke chai nainani hinui nai twi phaimani 10 taka. Omo khe tamo jani first time try khainai chili de sirumo. Chili system da. Chai naigana. Pai twi phaimani strawberry ni. Oro hatai rok to khati paibaikha. Mano maya hinui thangmani ta puila swkang khe mokol kwlaiya. Manliya aswk chana muchungmani hinui nai naituk tongma se. Khugui tonjak ta, ang bo kwcham bai siro, kwcham hwnkhe le thokya. Eko naisik naisik naidi kwcham sing namo miya rokni basi rok rijak siro. Hingke haiphano chana muchungma ba ulo se nugui rwo, ui kola mankha chana muchungmani hinui pai twi phaikha thaibrwi no eko 50 taka ni thaibrwi no mano. KG 160 taka bo. Oro se twi phaikha thaibrwi hingke tei bwswk omono. Chana muchungma hamdrop rwgwi chainai khe taklai bosoni chaya kubla. Ko mokol bo swijak hai kha. Kwchak kwchak wng tongmai kha. Ani khe mokol bo swijak haino chagwi hebi pura yok sawi. Chak tongmai kha. Pimple se haijago ang kha mokol bo swijak ang khaino tangwi jani obo oi ba samya. Omo khe bora kisa pai tongmani dal bora. A bazar o no bridge gana. Thogo hwnwi ah jagani twi phaimani bora tukha 20 taka ni. Hwnkhe puri, puri torkari ko tukha. Omo khe chop. Chop kahai khe hwnwi. Chop simi chanai ang khe. Bora chainai khe kisa puri le chaya. Piyaj le bo rujok jaga no. Sauce sara khe chamya fast food ang, omo kaisa no bas. Iko, omo sabo ma chabaikha comment khai sari, mane cha chabaikha comment khai sari ta. Mo thaichumu hai wng tongkha do, mo thaichumu haino muskmelon ta, muskmelon. Omo khai bidesi ta, desi ya. Ta omo chalaigena. Eko sana aswk laijak. Eko yang bo. Tabuk ragwna kho. Eko tabuk khe rawi nakha, tabuk chalaigrana. Mar khe thogo kwtwi wngwi tongo. Eko tabuk chanai. Tabuk hwnkhe eko o jaga o chini malikni o jaga o kaisa, bo megla twi phaio hwnkhe ba chwngno narakna da hinwi nai megla naina thalaimani. Khe ang bo kaisa kuphur mane rignai set nangwi tongo hwnkhe ba mono megla phano naithok khe ba megla phano naono hinwi naina hinwi haimani. Tei eko na naithokjak bai khe norok naila jaga o megla omo kuphur colour pink rijak ang khe to naithokjak. Norok khe bahai nangjak kha comment khai sadi kisa. To mogo dam rwgwi nakha. Bai si si omo to thonglak. To rwgwi nakha. Hwnkhe tabuk horni mai bwsa sinai. Mai bo khurui nakha. Yang khai sobai bwtwi. Ma hai nai kutung kutung rwgwi chana hinwi nai rwgliya ta, hwnkhe tabuk rwk bai khe hwnkhe kutung kutung mai chana phuru mun paikha. Hwnkhe ba ta cha sinai. Eko yang chai tongmani.